Ɛeslama-nwen a yelli, ɛeslama-nwen. Yeɛjeb-iyi dukcur-agi, ma ẓriɣ ad txedmeḍ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli. Madame, teḥkuḍ akk amek tebdiḍ, amek tmaṣaḍ, amek i m-iɛawnen, amek teffɣeḍ ɣer tafat. Ncallah a yelli. Asmi kmaṣaɣ a yelli, zɛeɣ. Ttruɣ iḍ kamel. Ur ḥbisent ara wallen-iw. Ṣṣbeḥ mi d-kkreɣ, nniɣ-as i urgaz-iw, ẓriɣ, nniɣ-as ad tekkreḍ ssriḥ ad xedmeɣ yiwen ccɣel. Yenna-k d acu? Nniɣ-as ad xedmeɣ projet, cbeɣ tistan ar d-uli. Yenna-k s wayes ad tqazmeḍ? Nekk waɛreɣ tistan. Nniɣ-as mačči yak texriṭ. Nniɣ-as ad nettkel ɣef Rebbi. Akka. Wala meɛna ad nettkel. D ṣṣeḥ. Yedda yiwwas yid-i, nniɣ-as ruḥ kan sken-iyi abrid n Tizi Uzzu. Zi ur tteffɣeɣ ara weḥd-i. Yedda, yuɣ netta nɛam d axeddam privé. Ad s-ixdem as ulac. Ruḥeɣ. Sken-iyi lbiru-nni. Ruḥeɣ ɣer Buddu. Nniɣ-as ay yemma ɛzizen, ṭṭerba tɛiwen-iyi, ur ɣriɣ ara. Lḥaǧa-nni i d-tefkeḍ ad xedmeɣ un dossier, marki-t-id di lkaɣeḍ, ruḥ anda t-id-xedmeɣ. Iɣ marki-t-id ad xedmeɣ lkaɣeḍ ad s-ten-awiɣ, ad xedmeɣ ad s-ten-awiɣ, nekk ad ṣṣeḥḥa madame. Bak tḥeqreḍ iman-im, ad s-tiniḍ ur ɣriɣ ara. Ma tleḥqeḍ iman-im, ma teqqareḍ-iyi a mmi, ma kem-rebbi, ad ttruɣ. Ay d-yenna, ay d-ɛeṣru mi tenkudac. Nekk ur cehdi. Xedmeɣ les dossiers, ruḥ nɛam la banque, tteffɣeɣ-d crédit, tisni barka-agi. Xedmeɣ akk ayen ilaqen. Ruḥeɣ tamurt, ruḥeɣ. Acḥal i tessufɣeḍ, acḥal tkumaṣaḍ, acḥal i tessufɣeḍ? Tistan-agi. Acḥal tessufɣeḍ? Setta, setta i d-wwiɣ. Mi lukan i ten-jmiɛeɣ, ɛeddan 40 akken meqqar i sɛiɣ akka tura. Ṣafi, s teslim, asmi txeddmeḍ akka. Ah, akken ṣaḥḥa. Axaṭer ur tewwi ttarwent-iyi. Allah ibarek. Après, ttriɣ akridi, cebbeḥ tawwurt d amɛic. Cebbeḥ ad terreḍ akridi, cebbeḥ tawwurt d amɛic. Ddula, mefḥen akk afud. Ddula, i yefetḥen abrid. Ddula, i yefetḥen abrid. Asmi xedmeɣ axxam-agi, xedmeɣ-t kan akka fi sabila akken qqaren. Ur zmireɣ ad d-awiɣ iɣid, ur zmireɣ ad d-awiɣ tixsi, ur zmireɣ. Suffɣeɣ-d axxam-imi, nniɣ-as imi sɛiɣ lakel. Usan-d imir ddula, teẓra lkuri-agi, ma yi-tqeblen neɣ xaṭi. Qeblen-iyi-d. Usan-d, qeblen-t, kan ad kemmleɣ ad xedmeɣ la faïence, xedmeɣ ṭṭwiqan, xedmeɣ tukan ilaqen. Après, ma xedmeɣ s le dossier-inu, luɣan-iyi. Wwiɣ-d ucaki wi tegzirt, la BAD, wwiɣ imir ucaki-nni ar umalem. Yewwi-d tistanin, yessawel-iyi-d, yenna-yi madame tistanin. Luɣa imir mi s-tnewsiw, yewwi-yi-d ukan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Iqni-yi-t-id, aql-aɣ nxeddem tura. Tura teṭṭalbeḍ ad tessewseɛ projet. Tura, am yeɛfu Rebbi. Tura ɣayli akridi, ncallah ya Rebbi, qrib ad tt-lkeɣ, mazal-iyi ciṭuḥ. Tura tigi i d-yerran akka tura, ma am tgaɛz, am tjemɛa. Ad d-rnuɣ littaɛ deffir wagi. Ad tessewseɛ. Ad tessewseɛ, ad kuri, ad jemɛeɣ timecṭaḥ-nni. Am yeɛfu Rebbi. Nnas ad ḥiwneɣ i yanawi, ad tfini ixxamen-nsen, ad zewǧen. Ad taweḍ iman-im, arraw-im, argaz-im. Tameṭṭut iwelden, argaz alamik. Akka, d ṣṣeḥ. Acu i tefkiḍ i tezgiḍ deg wass? Mxalaf ayen i nehṛ. Kul nhar amek? Mxalaf nehṛ. Mxalaf. Kul nhar. Tura, lweqt tefsut i yella xir akekki. Xaṭer yella ur yella d yella. Tura, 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 ur tezdiɣ ad isett. Xaṭer la limo, ččant la zir, tura, atan ad d-awiɣ. Ččant lmayis, ččant agercal. Ttawiɣ, asmi ma waɛaɣ mliḥ, ttawiɣ-d trekṣa n uxaṭan. Asmi ma waɛaɣ mliḥ, ttawiɣ-d lqaṭ. Mi nekni ayagi, ass d agwara ur s-hedreɣ. Akka, ḥemmel tafus, ma la tifɣ, ncallah, ad nezher, ad nettmini am ukman. Ncallah, ncallah. Ukan teḥwaǧeḍ aql-aɣ. Ncallah. Tura, acu ttmenniɣ? Ttmenniɣ ad awḍeɣ lebɣi, ad xedmeɣ lweɛda, ncallah. Ad d-ɛerḍeɣ. Yak ad d-naf. Ad d-asmeɣ, ad d-awiɣ, ad d-awiɣ tebbalu. Ncallah, ad nezher. Ad xedmeɣ seksu, ad xedmeɣ seksu s yiɣi, seksu s yiɣi. Ncallah. Ncallah, ad nezher. Ncallah. Aql-aɣ iḍ-a, aql-aɣ dagi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ḥemmleɣ tilawin akka-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Qabila ljuhd. Qabila ljuhd. Tameṭṭut n Leqbayel akka, tameṭṭut n Lezzayer akk, ḥemmel ljuhd. Ẓriɣ, ttawiɣ ɣer llufan n waɛebbuḍ, sebɛa llufan n wayyuren, ɣer cciṭa n tzemmurt, ad xḍeɣ azemmur. 20 yum, taqcict-agi ɣilen i Wehran, mi d-mmektiɣ, i tt-ttarrent wallen. Lazem ad yi-tsemmeḥ neɣ ad yi-tsemmiḥ ara. 20 yum mi tlul meskint, i tt-ttawiɣ ɣer uzemmur. Ugadeɣ ad yi-testeqsi, sɛiɣ tabalizt tamecṭuḥt, ad tt-nḍer deg uxxam, ad tt-awiɣ deg tbalizt-nni, ad tt-kreɣ akk daxel. Ṣafi ccɣel n berra, ccɣel n uxxam. Ma d-wwḍeɣ s axxam n yemma, ɣer dduḥ. Nga-tt-id akk i widak nniḍen, ɣ-ugden-d akk axmir amur. Ad ten-cucfu akk, ad tt-id akk iceṭṭaḍen-nsen, ad s-tbarku. Ama d 11 deg yiḍ i d-yerna. Lḥemdulillah, yeffeɣ ula d aberkan, akka. S iceṭṭiḍen, ad as-degdigeɣ ciṭan, ad znuzeɣ iceṭṭiḍen. Ur s-merɣ ara, ur s-merɣ ara. Lḥemdulillah. Meɛna ur ndimeɣ ara. Ala.